Dihamu kadongan jumpa saya di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorakso tajalo hatani debata rendunga dihita sadarion jumolo mahita martangnya. Asini roha madihamu doho dame nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ya renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul dang songon naujui. Nama roja hamai sian hatani debata di Kolose tolu ayat sada sahatu 10 sada. Dohot pangodol hononna sian Kolose tolu ayat sia songonoma didok disip. Ainunga di tanggal hamu jol mana buruki rak dohot akka parulauna. Adong do sada edesi kola minggu nama dok songonon lirikna. Sedikit demi sedikit, tiap hari, tiap sifat Yesus mengubahku. Dia ubahku sejak ku terima dia. Hidup dalam anugerahnya Yesus mengubahku. Dia ubahku, oh juru selamat. Ku tidak seperti yang dulu lagi. Meskipun nampak lambat, namun ku tahu, ku pasti sempurna nanti. Haheyon ni Kristus gabe haheyon, di ngolu na baru doih. Tuhalak na porsea di ibana. Ngolu na ni raja ni dosa nunga ditaluho Kristus be. Jala ngolu na baru nunga adong di bagasan. Proses tu hasikopon sahat tu naro Tuhan Yesus padua halihon tu kortibion. Sihol ni roha mangulahon na jahat nunga di boloko be. Hagyo ni daging dangadong be. Emosi nunga boy dikontrol secara sehat. Padohan na haruar siapa mangape nungaboy terjaga asa denggan dia keparsauran. Kristus nama gabe narumikot sianak kana adong di portibion. Ibana gabe ali-ali ni sudi halak na porsea di ibana. Gabe tubuh mangolu na baru. Na gabe pasu-pasu dohot sibuan pasu-pasu tua kajol mana kumaliang. Ngolu na mamilit lahumana dikon hasomalan na sodenggan. Gabe sada proses na mamarluhot tiki laho paubahoni. Alay marhite na marsitutu. Saluhut akan na dipatupa di ujung na dang gabe marisuang. Saluhut halak dilehod doha gugoon. Ima marhite hite tod di porbadia. Lau manada aha na dumenggat to dirina. Martujuan may tuah kasakap. Lau mangulahon hamubaon. Siya na mekmet. Jala na marguna, gabe balgado pakorhon nii. Amen. Songoni mahatani debata renungan di hita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Alamar hite, nadohot dohita mangurupi, ulaw marbarita nauli rabdohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Moliate debata mamanga ramoti hita, oras.